Waktunya unboxing kado. Iya, dia. Nih, ya, buka sendiri. Sobek boleh, terus. Ya. Situ Reza di belakang sampingnya adik situ. Iya. Sebelah sana, Kak. Woi, kadonya mie itu. Woi, kadonya gede sekali. Dalamnya mie instan. Bentar guys, ambil bening dulu guys. Ini yang atas. Wah, ada dapat mie juga. Wah, mie semua, dapat mie instan semua. Dapat baju. Itu guys. Tarik. Waduh. Nih, Dapat baju Lego. buka. Liatin loh, Dek. Nih, tuh liatin aja. Nih, gitu. Nih, baju. Apalagi? Ambil. Yang ini Apalagi? guys. Ini yang pertama. Ini apa? Mana nih? Jaket, jaket. Dapat topi. Ya, jaket itu dari kakak itu. Wih, dapat topi. Keren. Ya. Keren. Sini ya puter. Situ backlight gak kena Reza jadi gak kelihatan. Celana pajak. Wih, banyak sekali kadonya. Sama motocross. Ini baju Mana masuk rak. Wih, keren. Itu bisa dipakai sampai besok SD itu. Ini celananya guys. Oke. Dadah. Dadah, sampai jumpa.